Vula manje Sipho. Abolume. Ungubani? Yaphela Sipho manje vula manje. Abolume ngicela ngixoxisa. Oh kubunke ekuseni Lume. Kanti amanzi. Bathi uthena bagqirha. Ngiyabona ikhoro. Ngiyabona ikhoro. Awuna high bof. Hayi ikhoro. Ngiyakhoka. Abagqika bathi phakana kwazi nje. Ncedisa iline inde. Oh mama. Usewakhukhumala. Kwenzeke ntoni Lume? Usewakhukhumala kwenzeke ntoni? Undiva Sipho ndiyakhona. Ndishushu. Shushu. Oh madoda Luma. Ungafi Lume. Unozinzile ubuya nini kwamsebenzi wakho? Andimazi Lume. Mfonele. Luma na airtime, ngithe time Lume. Oh madoda Lume. Ungafi Lume. Kutheni ukhukhumele kangaka Lume? Kutheni ukhukhumele kangaka? Hayi inazo izimbo zakho. Corona. Oh, nezimpahla inoba zinento yokwenza nale corona. Ndingashiya abantu ngihambile. Usewangathi ikhaphetshu kakhulule Luma, ukhulule Luma. Balela abantu. Oh madoda Luma. Oh. Khulula Luma. Oh Luma. Oh Luma. Oh Luma khulula Luma. Hanyatsha. Ndiyancedisa Luma. Ndiyancedisa Luma. Wa nawe impahla ezingaka Luma. Kalo. Yakhula. Uyabantu kanye ushushu. Kodwa ndishushu. Ushushu Luma, khulula. Khulula Luma. Ngena mabhethe. Kanje kaloku Luma. Hayi Luma kanje Luma. Khona yaphuma Lumekazi. Into yaphela mandeni longcono. Abo Lume. Unjani? Theme. Kanti uncima impahla ezingaka Lume. Hayi wanqa yonke la wardrobe. Luma. Theme se. Hey. Hanyefa. Hayi. Thene Thixo Hayi. Nozenzela ukuthi mandifudumale nozenzela. Nozenzela ekhaya dibana lebe bantu bane-5. Kangathi uba unxiba into engaka Hayi wethe mandifudumale umfazi wami. Konke ba kuyabanda. Lume. Iphuma singaka. Thene Thixo. Hayi sana khamuka. Mfonde. Sona khamuka. Ke ngoku kuthiwa manxiba impahla ezingaka. Hayi ndimvile umbhele pha. Uthi wayegodola kule koloni. Ndaqonda stop. Uzagqiba imali yam obhani. Abo Lume. Thini Thixo abagqirha. Ayifumani imali yethu. Bese ndisithi une-high Lume. Hayi Indlela ayile ngayo Lume. Jonga zam. Zintoni? Impahla zam. Zintoni ezi Lume? Ubani ubulabo zam siwasabalisa man. Seshwabele vele. Tata nazi igambuze zakho.